Kuki Worship Service Shillong, 2016 Youth Camp, Speaker, Evangelist Helun, Sunday Message. Houbung mithengte ho, nu le pate, pi le pu, nungah gollhang chule ahi dia tuchung camper chate ho. I camp u jona eipeu amasa penpen in i Pau Pathen thangvahna kahin pen. Chate lhagao le tahsa a ngailutna, itcha le hela chate khohsahna jal a camp hin gong. Houbung sunga ahi dia, houbung chairman, chuteng le pu pastor, chule church secretary committee ho, nu le pate ho jouse, nachung uva keima kahin, Ngangam ahin, chuteng le camper chate ho jouse kabonchauvin kakipah uvin. Hichun kakipanau Pakai minin thumasan kahin phongdoh nomin. Hiche camp lolhin theina dinga mitlhi longa taona a hung pang, thilpeh a hung pang, tha le lungthim seng ho jouse, tuchung camp kibolna muna lamkai ho, tohkhompi, kithokhompi, lamkai ho hin, nachung uva avelin Pakai minin kakipana thu kaphongin. Chule tu jingkah iti diu ham, tu sun iti diu ham, hitabang phat pha houbung mipi toh imankhom theinau chunga hin, houbung mite ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau sun pha chibai kahin peuve. Pathen in nabonchakeiyin phatthei naboh tauhen. Khat le khat ikoma ho ga chibai utin, kei sangin nang naphai ga tiu tile. Kei sangin nang naphai. Kipa me. Insunga jong hitia chu iman ji diu ahi. Eiho hi insunga kina nom jiuvin. Kei nei kilo leu chun naphat soh kei diu. Hichu hilou ding ahi. Na. Kei sangin nang napha e. Na. Nute ho, pate ho jong ichateu ahung phat thim ahile, kei ei kilo ahi kiti. Amit mo thim, nanu nalo ahi mo. Anu, napa nalo ahi chu boi. Ahi jongle, Pathen thangvah umin Bible chang mun khat simin kating. Saupi jong seiding jong itounau sot tan kiphat lam min. Khatvei sunsun ikimuto ahi jeh in la chomcha seiding jong pamai kasa kit. Ahi jongle ithoh jou hamham a nathoh mai jou hitin. Tulai hi ipi lam, ipi lam hijongle asaute hi ache tapon. Imalam jouse a tulai hi achomte bou che ahi. Achomte phat kichai te, alumte phat hung kit da. Hia hi. Tuni sun hin tilkhouna thu a, houbung mite Bible mun khat kahin sim nom e. Khanglai ho dinga jong, nu le pa dinga jong, ibonchauva ikitilkhou khomnau hi dingin kahin sei nom e. KWS Shillong hi inampi uva dinga nampi khompi houbung khat nahiuvin. Pathen jal a inam uva kineppi um tahtah ngen Pakai jal in na umkhom un. Hihin kineppi na um lheh jing un. Ahinla, athupi ngen ngen umkhom kati man a, kithupisah vang nabol lou diu kanom e. Tulai hi, mi bang kaloi na thupi e tile, athupi na kahung kithupisah be kit le, keiho dinga hi hou ngam umlou tam jin na. Mi thupi tahtah ho kineosah tah Pakai anga le, tengle hinkho Pathen anga, milen ho Pakai anga neocha cha na um thei pau hin, keiho milham ho a dingin nasatah a lhagao lam le tahsa lam a dinga kihilna phatah in kamu in. Tuchung chate koma kana phahpoh khat chu, ken mi jouse kahepon. Hichu kei hi koima hetkham jong kahipon, ken mi jong kahetampon. I society uva ochat um kasah phabep kana sei in ahi, chate koma. Ochat um kasah ho chu, amel jong hoi, lekha jong them, officer jong hikit nalai, hiche bana in jong incheng, aban kit na hichen phattheina pe, Pathen anga nem deh deh a um thei ho hi ochat um kasai ti kana sei hi. 2013 kum a September lha chu KBC Centre Church, New Lambulane ten eina kouvun revival program a. Altar call a mipi lah a kona mitlhi pumpum a Pakai kahung e ti ho lah a chun, mi tampi hung jongle kaga het thei ka ochat tah khat chu Pu Paotinmang teni nupa, Pu Pidoungel teni nupa, chule Pu Christopher Inneipi, mantah tah toh mitlhi puma atouna muna Pakai kahung e tia Pathen maicham ahin bel u chun, achaini a maicham eikou uva ken U Paotinmang koma kasei chu, U Mang, kahin otcha e, kati ahile, Ei Elun, kei tulai Pathen natong ho bou ka otcha e, ati chu. Nasei chu kanom ahiuva ken nang ka otchatna um e kati, iti dan inem? Nang ka otchatna number one, namel ahoi jin. Na, Pu Paotinmang hu mi mel hoi chu. Anina a, nakhamin lekha nathemin. Athumna officer khat nahin. Alina a koima otcha louvin na inchengin. Angana a, hijouse hichen phattheina eipepau, napepa, Pathen anga naji toh Pakai kahung e nati thei hi kavet tengle kahin otcha lheh e kati chu. Na, amel jong hoi, lekha jong them, officer jong hija, in jong inchenga, Pakai anga jong mitlhi puma Pakai anga bel thei kavet tengle loupi kasa ahi chu. Eimite atamjo hi hoimo toh, ahoimona kaga kingolsah. Ahoimo toh kingolsah toh, alekha themmo toh ga vaicha bilbel kit. Achuna kah a Pathen jong hekit lou nalai. Hiche ho tah hi apen a peng lou hile tile la peng chai gam ta. Chuchu kasei. Hitia pen sang chun, vohcha hile chun aphachom joi kan. Hiche ho chu anu le apan avah sanga, vohcha hile, a inkoten kum khat vah le, alhom pen a tu nga beh phan. Joh leu 20,000 beh choh ding. Washing machine khat kichoh le tong joh ahi. Atua hi vohcha sanga manlhom, eimi tam ahi. Pathen in eingaidam intin. Pathen semsa chu kagel neo ahipon, Pathen helou ho lungset a umdan, pohnat a umdan kasei thu ahi na. Kangaito tengle, tuchung in chate, Pathen ngailutna hetna, nu le pa ngailutna jong ageldoh a, chate, mitlhi puma atounau muna Pathen anga akilhan naute kamu laiyin loupi kasa. He nu le he pate, itaonau, nataona jal a, Pathen in chanu athah, chapa athah, ana mukha ho, ana changkha ho avangpha ahi maje. Hichun, ochat um kasah, kahin sei hi, adang tamtah aume. Hijongle laichen chun ngang kating. Bible chang, Psalm number 37na. Psalm number 37, chang 1na kipat in, chang 5 chen gei hin sim inge kati. Ipu David labol. Psalm number 37na, chang 1na patna, chang 5 chen gei. Athupi ahin migiloute chenmun detlou ti akijih in ahi. Hin sim tang katile. Migiloute jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Thil dihlou bolte umchan jong thangset dan. Ajeh chu amaho khu hampa banga goplha loi diu, hamhing na-eng banga pullha a gop loi ding ahi. Chang thum chu tuni jingkah kasei nom pen chu ahi. Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin. Chutile gamsunga chengin atin, lungmonga na um ding ahi. Chang 4. Pakai a kipah thanomin, chutile aman na lungthima na deichan napeh ding ahi. Na lampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaiyin, aman ima jouse nabolpeh nante. Pathen in athu isimdoh u chu, achate eiho jouse alungdei lama gapha sopi be din phatthei eibohpeh tauhen. Houbung mite ho, i Bible chang simnau chu ivet na hile, tulai igam hi kavet tengle, nu le pate, igam Christian dinmun ivet tengle, ECS Center Kual lapi a aman u hi kalunga aging ging jeng tulai. Pakai hin ve kagamsung u, nacha kahi nau a langdoh jou tapoi, kamel u jong amol gam tai ati ham na. Manlutah hin kho neipeh u, gamsa bang bep kasoh gam tauve ati hi tulai igam uva, igam Christian dinmun kavet tengle, kalunga hiche hi alang alang jengin. Chate kem ibol un. He nu le he pate, chate kem ibol un. Nu le pate jong lhagao lam dinmun ichan iphah jing na um ti ikivet phat jing u kanomin. Tulai igam Christian ivet le pa jouse Christian mipa, nu jouse Christian minu, chate Christian khangdong tengin igop le Christian family, Christian insung ihi lai uva, i Christian na uvam ti jong vetthah kit kanom e. Houbung ho jong hi ivet tengle lhagao a limbut gam talou. Lhagao mite lam la hing tahtah, la ngei tahtah eisempeh ho jong hi isah lih gam u hitai kati. KWS Shillong na la sah u jong kangai le, kilhimna dinga pha a chu, alulhu dinga kisuh a chu. La jong hi themkhat gang domdom, hal domdom asao te. Atahtah kata, hal domdom asao te. Tuni bon chu anop ni pen dom jong hi ding hi ana. Anop ni pen a chu tina alai le. Evangelist Tongjang kapu te, Chonghang te lenkhom ati bep khe dan a. Tongjang toh khomun nom a kem kanei lhon a hile, kapu te Chonghang te na la sah, na la sah u hi. Hicha hi ipi revival um di, ati. An tho chu. O loupi pen na sah uve ta. O. Loupi pen. Hallelujah, nati ve, ati chu. O, nati kah uva chu khomun nom a kona jang noiya kache le, ihung kile kile, loupi na nati nalai ve. Hicha chu ipi revival um dam ati chu. Dih tho ahi. Hata eiho min la hing tahtah Pathen miten eina sempeh ho, ivangphat u chu eimite hi. Lhagao mi masate ina nei uva. Alole lhagao a mit hah masa pu le pate ina nei ho. Amit ana mu sao jiuva la hing tahtah ana nei ho, ana semdoh ho hi. Tu eiho khang hi ivangphat u hi chu. Pathen thangvah men na. La hing tamtah inei. Ahivanga i la sah ho ivet le, la hing jouse kisa lih gam ta. Min, o loupi pen, hallelujah, ka vachoi je, Emmanuel, ati le mi nom a chu dam jong dam ahi chu. Ton o loupi pen. Hallelujah. Pung jong ipi da lai ta khai u na ngai. Ya va choi. Emmanuel houin jong neo jep ta hou na. Ala chu o loupi pen hi a. Ahivang i um chan chu vel houin sah phat ding ngaito chu. Kipana mong mong um thei talou chu kati. Thinglhang langa khu houbung jam khat isah ahile, o loupi pen isah kah a, thali chang ana kitip doh chu nupi ho. Jing le kei lou va kon iti. Lasah sunga mi li chang ana tip doh. Chuchu kidamna um theilou, kipana um theilou. Min o loupi pen, hallelujah. Ka vachoi ji, Emmanuel, vachoina le lalna jouse ton, sonin nang ahi ji, hallelujah, ati a le, min lhagao lama muna nei chu. Ilan adoi chu aloupi pen chu Pathen chu. Hilou na. Eiho hi aloupi, ila sao chu aloupi pen chu hina. Ahivang ilungthima aloupi pen jong Pathen kipe lou chu o. Abang khat loi chu o, ala o loupi pen asah vanga, alungthima hisap dimset. 5650 ana gom gom jeng. Alungthima kati. Na. Aloupi pen Pathen chang lou ahi chu. Naote, chate ho. Pakai vahchoi thase hih uvin bou. Na khangdong hinkhoa Pathen na vahchoi uva ahile, Pathen khangdong tamtah lah a vahchoi a na umsah diu ahi. Hallelujah. Na khangdong hinkhoa Pathen number one a na koi uva ahile, Pathen khangdong tamtah lah a number one a na hin koi thotho ding ahi. Pathen suhloupi hi jachatnan nei hih in lang. Pathen min in na choisang pou le Pathen na min hi vannoiya choisang ding. Hallelujah. Pathen suhloupi te Pathen in asuhloupi lou koima kahepon. Pathen min domsang te Pathen in achot asuhnem koima kahepon. Pathen min suhloupi sanga eima kisuhloupi gotna lama mi tamtah hi mi lah a hetphah louva um gam ahitai. In khangdong ho. Na lekha simnauva bol. Ahilouleh na training bolnauva. Na interview bolna. Ahilouleh ipi hijongle. Nabol, natoh, najouse hin Pathen suhloupina ding bol. Naneh jongle, nadon jongle, nabol jouseu hin a, Pathen loupina ding jeng bol. Phulahna dingin lekha sim hih. Ei noise khat kamit doh teng aneh tui de ti jong ngai. Pathen loupina dingin bol ta. Pathen in nasuhloupi ding. Hilou na. Ichateu, isem u jong hi Pathen loupina dingin sem ute. Ichateu idop u jong Pathen loupina dingin dom u hite. I insung isem u jong hi Pathen loupi kiphondohna dingin insung inchen sem ute. Chutile Pathen in i insung hi, insung tamtah lah a eidop thotho diu Pathen thangvah in umhen lang. Nahoina hi Pathen jepnan mangin. Nahatna hi Pakai min suhloupinan mang. Ale, langchen chun ngang kati. I Bible simnau chu vetna hile, migilou te jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Thil dihlou bolte umchan jong thangset dan. Vannoi leiset i vetna hile, midih te phatthei chan jeh in, sorry, migilou te phatthei chan jeh in, midih tamtah alungkham in ahi. Leiset chung navet uva ahile, Pathen dihtah nei, nang le kei Christian sangin, non-Christian iti ho tamtah, building asang jon acheng un, jeep le car hoi jon anei un, dam jong adam thei jouvin, hoi jong ahoi thei jouve ti ding tamtah um chu la na. Abang khat loi society i vetna hile, apa jong agu a don don jing, anu jong agu a ju ju jing, achate jong ichom hilou. Hiche te tah hi phatthei achan tau le, itile pul in athat chai ta diu ve o, ta i ngalel, i ngalel le. Hiche te pi chu hung dam thei uvin tin, hung san hul hul uvin tin. Atohna lam la hung lolhing ve to o. Na. Aumchan i vet le Pathen phatthei boh dinga tahsan umlou pi chu. Ahivanga atoh lam lama hung phatthei uvin tin. Avohchau jong aso le achal ngen, achal ngen 16 chang hung so kit in tin. Achan tui thah le 30 cheng gangtah in thadoh kit in. Na. Alangkhat a, apau jong Pathen a kingai hit hit te. Anu jong ivet le, tao ngi ngi jeng Pakai a. O khai achate ivet le chite tah hi lunglhai lhai um e. Phatthei achan lou le koi chang nam iti te pi chu hung veise lhem lhum uvin tin. Hung kon thim lhem lhum uvin tin. Nat gol hung jousen, amasapen amau chu hung phao jijin tin. Marup phao masapen dan in. Nat gol hung kitol jousen pha masapen kit ve to. Datmo um in. Ahivang datmo hi. Migilou te Pathen phatthei boh hi. Ipi dinga Pathen migilou te phatthei boh ham tile he nu le, he pa te, houbung mite. Pathen in migilou te ipi dinga phatthei boh ham tile number one, i Pathen u hi Pathen dih ahi jeh hi. Hallelujah. Ipi dinga Pathen dih ahi tia kasei ngam ham? I Pathen u hi Pathen dih ahi jeh a, migilou jong phatthei aboh a, midih jong phatthei. Ve tang o. Pathen in migilou jong phatthei aboh hi, Pathen dih ahi kati chu. Migilou chunga go jong aga jusah a, midih ho chunga jong go jong aga jusah a. Na. Ani nia chu ama sem hi a, angailutna kibang ahi. Hallelujah. Kei Pathen hi popo leng. Ju hung kham a, koma, in to khu. Amai kale hi pi. Naha lou tu chun ba ve. Akeng hi lang kangah sa, amai lang kangah sa. Tu chun che tang kati. Ahi chu kei migilou pa lunggel hi chu o. Kei chu chu phat nalai chu nang hile chun nameh jot di. Atah tah kati. Pathen in hiche apeng gilou a, jong jong pa, gucha chapa, ahilou ahile, kham kham pa, Pathen don lou a, aning anom a, um um pa jong Pathen phatthei aboh hi, i Pathen u hi Pathen dih ahi. Igel theina u kasei dan chu. Pathen in migilou pi tai phatthei eina boh lou hile, a anga ding jou ding khatcha akium poi. Hia chu la sempa, kana chonna bang tah a, neile thuh ding hile chun, kagu kachang le katahsa, jouse chipsoh tante, hem le thal, kaneh kadon jouse thina thei je. Tun vang kahe chen tai nei ngailutna ati chu na. Pu Manglun la sem hilou ham na. Nungah khat in o, mun khat a hung pengthah a chila hi. Achaina testimony seina a hung dingdoh a. Hiche la hi vel li jen jen apan in asalha jou poi, asalha jou poi. Tah in sahna chang chu apha teng le apum a mitlhi na chu. Kachonna bang tah a, eina lethuh ding hile chun, kagu kachang hung chipsoh tante. He nu le, he pa te, chule nungah gollhang houbung mite ho. Pathen in migilou phatthei boh hi number one, i Pathen hi Pathen dih ahi jeh ahi. Number two, Pathen in migilou te phatthei aboh hi akouna ahi. Phattheina a chu akou ahi. Number three, Pathen migilou phatthei aboh hi akhongai sotna ahi. Angana ahi. Ajeh chu phattheina akou a, ahetlou le hamsetna akou mo jong hi dehlou chu a. Khut kikim, keng kikim a akou a, anahsah mo le, khut boh a jong akou mo hilou pi. Keng boh a akou mo jong hilou, mitchotna akou mo jong hi dehlou na. Ahijongle, migilou te phatthei chang e. Ahivangin migilou te phatthei chan Bible chu ivet le hampa tah tekah chu asot poi tina ahi. Hilou ham na. Migilou te phatthei chan hi asot poi. Ajeh chu mo chu hampa banga gop lha loi diu. Ham hingna eng banga pul lha gop loi ding ahive ti chu la. Hampa hi March, April teng le ahung dondoh jiuvin, October, September, October lam teng le akum suh kit ji tauvin ahi. Hampa hi aphatthei chan akhan hi asot poi. Chomlou kah ahung khangdoh a, chomlou kah amangthah kit tina hilou na. Hia chu migilou phatthei chan kiti jong hi asot poi tina ahi. Hilang chu chen chu ngang kati. Kathupi chu kahung lut nom tai. Tunia tilkhouna thu a tuni suna kasei nom pen chu houbung mite, Pakai a kingaijin thilpha bol in. Na, Pakai kingaijin thilpha bol in. Houbung sunga hi koi kipah pen em? Pakai a kingai a thilpha bol minu houbung sunga hi kipah pen ahi chu. Dihna. Insunga koi ham akipah pen? Insunga dinga thilpha boldoh pam penpen chun insung nom asah ji. Insunga metui lou ji a kiphinphin jeng ho koi ho ham? Khatvei cha me hin chokha lou ho ahiuve. Mehol ho khu me ji a phun kha lou chu. Ahol kha lou ho. Nia thim me kasei dan. Houbung sunga jong hi koi ham akipah lou pen ho? Houbunga thilpha bol lhom penpen chu houbung sunga kipah lou pen hi ji. Pakai a kingaijin thilpha bol in. Chutile gamsunga chengin atin lungmonga na um ding ati chu. Nu le pa te, mihem hi gah ve te. I in nop mana kikimo pa ahipon. I von i ahoi mana kikimo pa ahipon. Mihem lungthim hi ipin akipasah a, ipin asuhthanom am ti i vet nai le, agu a thilse bolte agu in alungkham un. Lhangphong a thilse bolte lhangphong in alungkham ui. Agu a thilpha bolte agu a kipah uva, lhangphong a hung kipah uva. Lhangphong a thilpha bolte lhangphong a hung kipah uva, agu a jong kipah kit. Amen. Koimacha hetlouva thilse nabol le, koimacha hetlouva nalungkham jeng chu. Dihna. Leiset chunga tulai koi ham alungmong? Vannoi leiset a i vet le alungmong kiti koi ham ti ka vet le, manchah phapha nei mana mi lungmong jong ahi dih. Manchah phapha nei jeh a mi lungmong hile, sepai ho khu lungmong ding. Tai sepai ho khu ve leu chun, manchah puma hung doh niu le, ti lep lup jing. Manchah choi lou niu le lungmong tah um. Nati lou na. Manchah choi lou niu le lungmong tah um. Vannoi leiset a hi manchah pha nei mana mi lungmong am kati le, alung among hi. Koi ham lungmong pen? Pakai a kingai a thilpha bol minu. Pakai kingai a thilpha bol mipa alungmong pen. Pengthah jong le hen, houbung mite. Mi hi pengthah jong le, ka pengthah tai ti jong le, thilpha nabol lou le, nalung jong mong lou, nakipana jong lhasam ahi. Dih a. Eimite tulai Pakai a kipa sang uva, i kipanau len pen hi ka vet le, eiho kho le mi kho khat ground a ball apeh uva, eiho khon akhum le, chuni a kipana vang khon nasa e o. Go! Go! Ka keng anai ti ho jong kichom thotho. Mi kiha chop val a, akoma ho mi sukha. Akoma na val behseh nang jong. Chuti lom lom a ti le, hoiya ka val dong hi bang ka kipah a ti le. Houbung a hi, tulai houbung a hi, khotbeng ngap chang ki um lou ta. Kipana lhom behseh ta na. Ground pam a vang chu, o, ke jong le kibeng nalai ve. Hi kipa dan dan. Ground pam a kipa lou ding kati ahi he kasei chu. Pakai a jong kipa ding kati na, hina kasei lona pen chu. Tulai houbung a khotbeng dinga koi ngan se ve. Kum 8 na lha noi lang sese khotbeng da kikoi. Lamka hon a chapang ho kama, chapang ho khotbeng ta, khotbeng ta. Beng in, beng in ati uva, ati ho chu na beh kit lou hi chu lungdon um da. Houbung a khotbeng dinga koi ho hi, kum 8 na lha noi lang ho hi mo pusa. Adang ho hi jotpi a kikhen be bang. Chat thei lou chu. I Pakai a dinga i khut te chat mo a um a. Ei a dinga chat thei a, i Pakai a dinga achat thei lou hi gel di. Vete, vete. Kipengthah soh kei ta, Christa jal a, Pathen thangvah hen na. Pathen chate hi a ahile, pengthah ta, rapture hung lhun in agel le, ipi dinga na kipa ji lou ham? Pakai toh kimuto na gel le kipa. Nu teng da, he nu na pengthah ta em ati le, Lun, so na ka pengthah ta. Amo mo nga ahile, rapture hung lhung le, van gam na lut mong mong na de o, ita le. Ka he he Lun, i vangphat le ipi dang kilut da de. Na pengthah tam ti le sotna pengthah kisei in tin. Van gam na lut mong mong ni na ho ti le i vangphat le kilut nan. Vang a vet go ni. Vang si le chun ipi ti di ta. Vang ve go tam ta. Tuni hin, Pakai a, pengthah jong le chun na Pathen cha khat in, na bol ding, na bol lou ahile, na kipa lou de kati nei chu ka sei pe. Tuna hi o, thil khat ga sei nge. Kei ka neo lai in ka nu ana thi tan, ei hinga ka nu hi ana thi tan. Kho ka het thei til ka mang tabang in ka he in. Ka let jouvun nu a thah ka nei jouvin. Ka ucha va Pathen na ka toh u. Ka nao chun ana het diu ahi. David Chongloi. Chomkhat Shillong a um tun Mizoram a um in. Missionary a. Ahile, ka nao tu hi missionary ahin. Kei chunga pa pastor ahin. Kei evangelist ka hi. Ka pa jong pastor ahin. A pension ta. Ka pa toh, ka ucha va. Ka nao toh, ka u toh, ka ucha va le ka pa toh Pathen na ka toh thei nau hi. Ei hinga ka nu um ta hih jong le, ei taopi nu ka nei jal le, ei na khoukhah nu ka nei jal u hi. Pathen ka thangvah e. Ka nu koma ka sei chu he nu, ei hinga nu nei ta hih jong le veng kiho vang. Ei taopi nu nang ka nei u le, ei khoukhah nang ka nei jeh uva, ka ucha va Pathen na ka toh thei ka ti chu. Ka kipah e ka ti chu. Ahile ka seinom pen chu ipi ham tile. Ka nu a kona ka nao, chu ka nu thah a kona, ahung ma, nao amasa pen hi neo nalai. Kei ka don di. Ahile nao don a ka pan. Ka nu le ka pa lou ko. Boi. Na nao phatecha chan ana don in lang tuni. Ka nu chun, nilhah lang teng le, bu nana hon di ta anchang te tohsa koi. Me jong chu ahon di kham chu achom a ladoh. Malcha jong aladoh, chi jong aladoh. Ka lhah khel louna dinga. Tui jong hichen nasun ding, nao phaten ana don ding. Ka pa hin na kondoh kona, na nu sei chu na hetna chu na ta hi. Na nao phaten ana don, sei na ngai lou vai le, ka hung lhun teng le, mol na neh de. Mithai neh de chu thanop ma mol neh de chu, ngap le lum tho chu. Ahile, apot doh doh lou jong lhung hon nai lou. Akon doh doh lhon ahi. Ka loi mi ni hung vah lut. Sakhao pi len tah hi, saili chang ahin pu lhon. Gophel thum ahin choi lhon. Mi ni hung hon. Ada chu kei jong hin kem hon chu. Ahung lut hon chu. Hung o vacha ka kap mo te ta. Chu kei tuna nao don a ka nu le ka pan ei ngansi chu kati khatvei chu ka sei na. Nao ka don chu o kati. Sorry ve to. No, ka insah u chu lingna um in ta chu vacha um ji chu. I ka kap diu. A gophel kinei lou vai kati. Kati thum kan cha hin na mu lou na ngai. A saili chang, a chang kinei lou va kati le. I kihop diu chu le tamtah kan pu hon. I ka kap di, kap lha lha le no ina, i kigo diu he. Kigo ding chen geiya kahung kinop to pha na va chu. A vacha kimu nai lou. A go ding geiya kahung kihou lha u ta. A kiho ina ka kigo diu hi kit nalai. Ana va e ta ke. Ala che ta hi diu. Ala ka nao i lo diu jong kati. Anam na ve to. I hung pai diu ta ti le. Ka kihop va ka ching. A vacha chu i kap khel le to thim be be le ipi jong kiva mang dam kati. I ga doi le alen le. I ti ka gamla tah kana pha hom ka het lou. Khat cha la kikap lha lou. A gona ding jong kisei chai ta. Khat cha kikap lha mong mong ta lou. Ka hung khah doh phut chu. Ka hung khah doh ka vet le nisa lhum kon le. Henu ka nao kan. Che o, che o na che to. Na nao ngen ngen na se ati in. Nang la a kona kichat ta a in, ahi chu ka nu le ka pa in chu hung lhung di tam ti ka gel le. Ka ti jai. Nang la a kona ol ol a khosung ka hin gep lut. Kang khon khon a ka lut. Khosung ka hung lut le ka loi te khat. I, na pan na. Mol khat choi in tin hol le le jin hin ti kit di. Aha e, khat te ho. Kiphalam ta na na kho kihung nai pan pan chu. Na pan mol a choi na hol le. Imaimon deh jeng in kilhung. Ka in u chu gamla tah jong hilou chu. Kiche lut ngam talou, ka gep ol ol a. Che lou di jong la, nisa jong lhum lha pai di ta. Kinungle di jong nang la, kicha kit ta. Ka pan, ka nevam, thi tulai eijep ka het chu chu hi. In kilhung thei mong mong talou. Ka kichat chu, ka pa kimu ngam talou, ka nu kimu ngam talou. Ol ol a ka che, ka che le. In mu phat ni hung tau ta. A kot ta le phat ya mo la ta. Khat te ho chini kimuto chu ha bou ve. Eijep masanga ka ka ta chu. Hichu kika masat lou le ha bol di. Tunin ka seinom chu ipi ham ti chu khat hi. Ajinga hi hiti mama chu nao toh eidalha. Ka pan, tuni vang sei na ngai lou le, nanu sei na ngai lou le, jan hi asang khoh che. Ajan hi kithoh khop set hi jeh a chu kisumil thei talou. Ka loi ho hung kit u ta. Vacha kap di kigo de sei vang ka don ta. Ka nu le ka pa mi ajan hi kithoh khop set hi pha tuni vang bol teitei ngai tai ta. Apot doh doh lou jong lhung hon hih lai ve ta. Tui bel ka kiman a tui ka khai ta. Bel jouse ka sun dimset. Kong ho gei gei a ka sun. Khon ho jong ka sun dimset. Ami jan hi kithoh khop set hi phat a chun. Tui akikoina thei jouse ka sun dimset. Ka khai mi thinglhang a mi tui long tam ahin tin chom ka kikhai dim ta. Mei ka ti. Tui ka khai dim le mei ka ti pan. Bu ka hon. Ka hon min le ka vet le nisa nai sai na. Sun jong hilou lai. In ka lut sia them kha khat me chu ka ga tep. Neo lai a bu kihon chu na he na chu. I lut sia kitep ma hi chu. Nilhah langa chu them cha khat bu. Bu ka hon min soh kei. Tui ka khai dimset. Abana bol dim lou phat na insung ka jut kit chipeh lhung in ti ka jut val set. Chijou a leitol ka thi. Chini vang chu o, abona ka bol chai soh kei vang a chu nisa nai sai lou. Ahivang a chu ka thanop dan chu ipi ham tile chini a chu. Ka jut chai chai ka hung lhai doh in chin lou lampi chu ka vet na. Asa hung gei hon ta ve. Ka pen thah jou va hin o, hiche ka umchan hi kahin kigel doh khat ma chu. Nikhat hi ka lung ka gel. Ka neo lai a ka nu le ka pan eidalhah dinga o boi. Keini louva ka chini na naopate na don ding, hiche hiche na bol ding ti asei. Bol lou hela kana um ni chun, ka nu le ka pa nilhah a hung vailhun a kimuto ding chu ka gel le, ka dip cha chu. Kimu ngam lou chu. Ne thimu ka sei dan chu. Ajinga bol dinga asei sei sei kana bol ni chun. Ka nu chu hung lhung loi le, ka pa hung lhung loi le ka ti chu. Ka nu toh ka pa toh kimuto ding chu ka chuti ngalel jing chu. Ne thima ka sei dan chu. Ipi dinga pengthah tah a Pakai, houin kai ding na thanom ji lou o. Ipi dinga a anga tao ding na ngap lel ji o. Ipi dinga avahchoi la sah ding na thanom ji lou. Ipi dinga Pakai hung kal ngalel lou na hi ji o. Rapture hung lhun in na gel le na kihol lel ji a. Ipi dinga Pakai houin a jong kipah lou tah a na um ji ong, a anga, ahi chu aman, keima nangho ding mun sema che ding kahi, keima kahung kit nangho kahung pui ding nahiu ti, tia seipa Pakai chun. Ahung kit kah hi achate leiset a mo um ding eikoi pouvin, mopohna lentah eikoipeh u. Amen. Pakai a kingaiyin thilpha bol in. Houbung jong ka vet nai le, pate ho, lamkai ho. Sum hao man in houbung a revival um e. Sum tamtah khol man a houbung a revival um ding hile. KWS Shillong jong hi revival kipatna loi nahi ding ta. Helun in i sum khol u het ham nati mai thei hi. Ka het lou pi. Phai a houbung khat na ka sei, eiho church khat na ka sei. Houbung mite, ahi chu ka lhun lhun a, hitia sei chu, lamka o, oi Pu Helun, olmo ho o, ti chu. Na du du sei o. Houbung vaicha lou pi chu. Tuni tah tah chu bank a, lakh 10 le lakh 5, tuni tah tah chu aga koi u hi lamkai ho. Adang kikoisa jong tama tam hi. Nadudu sei. Tuchunga hi kadudu sei a hung kahipon. Ngailutna jal a nabol nom chan bol un. Kei kadudu sei ding kahung hi kata kaga toh chu. Ahinla, kasei go chu la kahin sah uva, chubanga houbung sum ahao pen a kisei te la kahin sah u le. O loupi pen kasah u le. O loupi pen. Hallelujah. Vahchoi. Achat chat vetna um ti bang. Chat bang chat lou. Kavetna le kalungthim atoh kha behseh intin. Ahipoi, houbung mite. Ken nakoma thil khat kahe. Tunin houbunga sum tampi khol jeh a revival hung ding hile. Nangho church hi, amaho koma kasei, i church hi, igam uva revival kipatna hiding ahitai. Khol hih uvin katipoi. Ahile kasei nom khat aume. Ngaithem ute, tahsan chate. Sum tampi khol mana revival hung ponte. Amavang Pathen chate. Tuna inei kham ho hi Pakai a kingai a, thilpha bolna inei teng uleh, i houbung uva revival um tante kati. Hallelujah. Houbung chairman pa atouna a akap in ahi. Kikhen in eingong koi jin, thu kasei jin, eingong koi in. Helun, kakipah e boi, kakipah e ti chu. He pa, kei jong kakipah e. Sum tampi khol jeh a revival hung ding le, nangho houbung a revival kipan ding igam uva kati. Ahinla tunin ve, tamtah khol jeh a revival hung ding ahipon. Amavang, inei kham teu hi Pakai a kingai a, thilpha bolna iman teng uleh, i houbung uva kipana um intin revival hung ding ahi kati. Hilou na. Mi hi tahsa nei le gou ahao mana kimopa jong hi leiset chung ve temu. Leiset chunga hao jeh a mi kipah penpen jing ding hile. Akipah penpen ho hi building dan 10 a cheng ho hi lam ni rup lam khovah uvin tin na. Dan 5 a cheng ho ol lam jep un tin. Dan 2 a cheng ol lam jep un. Dan 1 a hi ha chat thim hiu hiu uvin tin. Adan neilou ho lou hi chat ngam talou. Na. Kasei nom chu mihem kiti ka inkote. Building san man le nei le gou tam mana mihem hi kipah jeng le lungmong jeng ahipon. Leiset chunga akipah penpen te kavet le, thilpha bol te bou akipah pen un. Alungmong pen te kavet le Pakai anga jong, Pakai a kingai thilpha bol mite alungmong pen ahiuve. Hilou na. Building dan 3 te hin maicham khat a eikou uvin. Achungnung pen dan a chun eipui tou tauvin. Mihao ahiuvin, eigam a dinga mi incheng loi chu ahiuvin. Ahile, adan chungnung pen a chun, mihao te hin mi common room jong ahao uvin. Common room lah a jong chu aha common room pen tah chun kakal doh ta. Kei kal, dan 1 kakal chu kakipah. Dan 2 kakal le kakipah diu. Dan 3 kikal diu mi kipah diu. Hijeh chun sang tou deu deu. Asan chena chu van toh kinai deu deu ya. Nom kisa chu o. Kalunga thil khat hung peng chu. Hiche laiya khatvei sunsun aga chon lut pa bon. Kakal sang chena nom kasa kakipah deu deu le. Aneite le achengte ichan a kipah ta diu vem ti kangaitona hung peng khat chu. Hiche laitah chun o kalut tauvin. Common room chu ahung kikhah ta. Asunga chun inneipa, inneinu le achapa tah pen chu kahung tou tauvin. Inneinun lungna chim tah in maicham khat akisem in kong lentah khat ahung houlim ahile. Mitlhi pum in ahoulim in. Kipana thucheng khatcha ajaopon. Lungmonna thucheng khatcha ajaopon. Kihollelna le kichat tijat nangin ahoulim in. Kagelin, leilam nei le gou a ninglhin maija mi kimopa vang hilou ahi. Lungmonna kiti, kipana kiti hi o. Ineh ichah mai hipon, ithilbol ichonnan eipeh ahi. Amen. Hilom na. Imi ilungthim amonna le, ilungthim a kipana kiti, inatoh ithilbol in eipeh ahi. Alujanga pat akeng toh geiyin sana kijem jongle, nachonna ahoilou le, nalunga kipana um dehlou ahi. Dia. Nati lou na. Mun khat a chun, o, eimi haosa khat in car hoitah khat achoh in ahi. Car hoitah khat achoh chu kaloite khat in aga loppi u chu. Haosa mong mong nahi, car hoitah nachon kipah um e atile. Maicham agasempeh le, anunga chu aloinun hitia hi asei chu. Sopipa, car hoitah kachon hung loppeh u kakipah e. Ahivang hiche car kichoh a kipan ka insung uva nuina mong mong phat kanei tapouve. Ipi ti dan a o. Hiche car tua jong chu kondoh ta chule em. Car kichoh a kipat in, kei hi aneinu kahi, akoma khu numei khat tou jing jing ahi. Kei katou kha naipoi. Tuang chu mi khat apo pa kit ding. Aneinu tou kha lou. Aneilou khat tou tou jing. Hichun in neinu hinkho sukha kit. Iga gal vet le kipah um a um jing hiva amau kipah lou na. Hichu thilpha bol talou ji. Ale, nadamna hi, nu le pa te, nungah gollhang ho, nadamna hi, adamlou te panpinan mang le chun, nakipah ding ahi. Nahatna hi, ahatlou panpina dinga Pathen in mi sanga hatna napeh ahi. Amen. Nahaona jong kiletsahpi louvin, mi vaicha panpinan mang le chun, nahaona muna kipana namu ding. Nachihna jong hi angolte panpinan mang inlang. Nabol theina hi abolmote panpinan mang inlang. Pakai kingai thilpha bol in. Nahoina hi ahoiloute jepnan mang inlang. Nachihna hi achingloute panpinan mang inlang. Sana dangka tampi nei jongle, ju le sa khamna thei chohna manga, jou le jonna a mangten, hoilah kipana mu ding. Lhomcha khat nei jongle, Pakai mai ve a, anei kham chunga thilpha a mangte chun kipana nei thotho chu. Amen. Alakh a crore chunga tou jongle, alakh a crore jong Pakai kinga thilpha bolna aman louva, thilse bolna ana man a ahile, minsetna angjang dimsetna nakipom ding. Hilou dong na, lunggimna le gentheina tamtah eipeh be thotho. Hichun Pakai a kingaiyin thilpha bol in. Eivet dan u hoi tahih e kan ngai. Khangdong ho achaina kavailhahna nom ume, naote. O khangdong. Tulai khangdong hon, khangdong lah a itobang khangdong adei uvam tile, ahoi hoi adei. Khangdong hon tulai khangdong lah a itobang khangdong adei uvem? Ahoi hoi adei un. Nu le pa ten itobang khangdong adei uvem? Apha pha adei uvin. Government in itobang khangdong adei em? Lekha them them adei un. Pathen in itobang khangdong adei em? Khangdong ho jouse hi Pakai in adei soh kei. Hallelujah. Khangdong ho lah a mi deilou pen hin lang, nu le pan alhen lah a jong alhen lhah pen hin lang, government a dinga jong manmo pen lah theilou pen hijongle chun, i Pakai in vang namang nom jing e ti vang sumil hih in. Pakai in khangdong ho jouse adei ji. Government in tulai a khai lekha sim nunga golhang ho ha sim un boi. Gunchu tah in pang un, nu le pa kineppi nahi uve, nampi kineppi nahi uve, i Pakai jin namang nom ui. Government in building a crore, a crore luna, acheng ding umlou vanga building asah ho khu ipi dinga asah ham? Lekha them ho ding ahi. Bank a government in amang ajang ding umlou banga, sum a crore, a crore a koi ho khu ipi dinga koi u ham? Lekha them ho ding chu. Amen. Kinem le. Pathen nanei le, Pathen songin, Pakai kingaiyin, thilpha bolin, nalekha simna a, O Pakai, phatthei neiboh in. Nanga dinga mi phachom kahi nom e. Kanu le kapa, chate hahpan in pang un. Nun aga neh thei ding khangdong um un. Pan aga neh thei ding um un. Nampin aga neh thei ding, igam in aga neh thei dingin pan lauvin. Tulai khangdong tampi aga neh theilou atam e boi. Aga neh theilou. Nun aga neh theilou, pan aga neh theilou khangdong atam e. Aga neh thei ding um un. Houbung in aga neh thei ding. Amen. Igam un aga neh thei ding. I insung un aga neh thei ding. I pipu un aga neh thei ding. Hilou na, i nampi in aga neh thei. Aga tuilou tahtah khangdong um e tulai. Pontho tah in pang un. Hoilai mun a um jongle Pakai kingai un. Thilpha bol un. I damnau, ichehnau, ithepnau, huhhing ichannau, ikipanau, isum ipai, chuteng le itoh thei, ibol theina, ihetna, chuteng le ijakai, inei igou jouse jong Pakai kingai thilpha bolna a panla a, tahsan chate, lamkai ho chunga thilpha bol un, lamkai hon mipi chunga thilpha bol un, mipin jong lamkai chunga thilpha bol un. Tulai houbung mite lhahsam nau tamtah hi, houbung in keiyu insunga dinga ipi abol ding ham ti hi gel galdot hih in lang, Pathen cha tahsan cha nahile, keima le ka insung Pathen chaten Christa tahsa houbunga hi ipi kapanlah thei nam ham tin gel in. Houbung in Seimang te seh seh khohsah a, keiyu mong mong eidon lou ti um o chu na. Min kibang le eina ngaidam bou na. Eimi min kahin phah poi. Igam uva houbung mi lhase tamtah kamu chu, keiyu kalunghang in ti. Henu hepa ti chun sei hih taongo. Houbung in nang u insunga dinga ipi abol ding ham ti nagaldot sangin, nang atahsan cha Pathen cha nahile, Christa tahsa houbunga hi kei le ka insung miten ipi kabol thei ham ti nahol a ahile, nakipa jo ding ahi kati. Amen. Mipi hon lamkai hon tosot uvo. Tulai eimite hi mong mong hi kitosot um behseh lou. Atamjo hi kitosut. Iseisah le, atoh kasot hi chu ahet lou vanga, ti ve ta. Adih tah ikhol le asut thoi. Lamkai ho jong isut lih mo man uva hing in. Na. Hia chu kitosut sangin kitosot hat ahi chu. Mi toh asut le ti hat doh. Abang khat lon asut lutna aga pei kit nalai. Mi toh asut lutna ipei le kon nom asah dang. Hia chu nuten jong lamkai chairman pu, secretary pu, alo pastor pu le tohkhompi, lamkai ho mipi hon itosot lou le hat lou chu. Itobang mipi kitam jongle lamkai umlouna chu iti machal doh na. Hichun mipin jong Pakai kingaijin lamkai ho chunga thilpha bol un. Lamkai ho jong mipi chunga thilpha bol in. Lamkai le lamkai kah jong Pakai kingaiyin khat le khat chunga thilpha bol in. Ole, insah ten inlhang, inlhang ten insah. Henu le hepa chunga thilpha bol un bou. Kasei tai, nanu jong chomkhat na dinga bou hi. Athi kah a bou nanu hiding. Napa jong ahin sunga bou napa hiding. Athi jou teng nang pa hitalou ding kati chu. Pengthah hile Pathen cha hintin, pengthah lou hile damun cha hiding ta chu. Kei pa nang pa hitalou ding. Kaji jong hi kadam sung, kahin sung hon a bou nupa kahi lhon ding ahin. Kathi teng le, athi teng le kaji hitalou ding. Pengthah hile Pathen cha hintin, apengthah lou hile damun cha hiding ta. Hilou, van gam a kichen umlou. Hichun, ihin sunga, nanu nahou teng le henu ti tau bou. Napa nahou teng le hepa ti tau. Mi bang khat apa jong hepa tilou. Hoiyan chi go dei. Nangong ni ja le hei ma. Apa jong nangong ga hap. Henu, hoiyan chi go da. Hepa, hoiyan chi go da. Hepa kagil kili. Henu, chuchu kadei ji. Nei bolpeh thei di hepa, ti tan. Nei bolpeh lou le, ana ve ta, kalhai mang. Hoilai nalhai mang go. Anu apa dalha a lolhin di hile, chapa vahmang pa lolhing di. Adalhah gamla chena vaicha a. Adalhah gamla chena voh vah a pang. Adalhah sot chena voh an ane. Adalhah nalai a voh an jong kipe kit talou. Ahivanga chuchen alosap jou nunga, apa in a kile le, apan ponsil phapen asilpeh a. Hilou na. Khutjem abupeh a, kengchut asepeh a. Bongnu kivah thao sa anesa. Anomsa pen ta chu la. Apa kom ahin jot le lolhing e. Ilolhin nau chu Christa ahin, ilolhin nau inu le ipa ahi, nanu napa jabol un. Inneipi, inneipu chunga thilpha bol in, inneipun, inneipi chunga thilpha bol un. Iji jong hi, mi ji toh te ji lou ding pate ho. Eiho hin mi ji mu le, as, Ningboinu, nangpi nahoi cheh cheh e. Eija nu imu le, nangpi kavel le, ivohpiu toh nakilou cheh cheh. Hia chu mi kihol lel cheh cheh ji ahi chu o. Mi ji imu le ga pachat ju, eija ho ivohpiu toh te jiu le, kihol lel cheh cheh. Kapa vin kei vohpi dan eigel tai ti le, kihol lel cheh cheh ji. Nahoi cheh cheh e, napha cheh cheh e. khat le khat chunga thilpha kibolpeh tou te. Pakai kingai in. Ahile, Pakai kingai a, ibol thei chuna thilpha bol a. Pakai angsung lhun til sopha, tahsan umtah nabol, apha tave ti, ong ngeitah ja ding le, kipaman lallukhuh sang cheh thei dingin, Pathen in ikitilkhounau a thu phatthei eiboh peh tauhen.